ikintu no kivuga ko kandi nuko iyo ndirimbo igihe yaririmba nari nkivuka. Ego nari nkivuka. Murumva nari mfise nk'imyaka nk'itatu ico gihe yaririmba. Urumva ntiyari gushobora naho twavukiye hamwe mu Kamenge ni quartier zitandukanye n'abavyeyi biwe ntibari gushobora kwiyumvira yuko je yarigena mantwenga. Urumva hariye haza abantu nk'ubu bamwe ababwiye ati gabanya ibiye canke ibiye ngo harimo nzotora itiro gute. Urumva kubera ko twabimenyere mu Kirundi mu Barundi umenga utanyo yakayeri dukora bimwe. N'umusinéaste, n'umumusicien, n'umuchanteur, jewe ndi mu vyanje gusa muri Fondation Ngabo Léonce. Fongal. Urashaka gutandukanya kazoza kabo n'abajya badasenga bama ku container kunya inzoga n'amabrusheti imisi yose ku kadirisha ndabesha sindi ko ndatukaba canke mbagiza ba nuvuga ndi jewe tutarora n'umufasoni sinasenga. Urumva namaze imyaka 45 meze nk'umuhakanyi sinasenga. Mura n'umufasoni asenga cyane basha ngubu je ariko ndamushimira ko buca imbere ko turyama imisi yose amanyibutsa ejo tuzokora iki duse programme yi tukaza tukumvikana programme za kuko urumva je ndi mu vyanje vy'abartiste nari mu vyiwe bijya mugabo bitavuga ati votre image mérite plus qu'un simple regard. BI capture l'essence de votre marque à travers une photographie professionnelle et créative. Nous concevons des vidéos dynamiques qui racontent votre histoire et marquent les esprits. Design graphique, identité visuelle, nous donnons une force visuelle à votre communication. BI, créateur d'impact visuel. Abiwacu muraho mumeze neza muraguwe neza murashimana kuko dushimana muri BI ni Gloria Munezero kuri micro nkaba uno munsi nasuye gutegwa iteka ryo gutumigwa ryo kwakirwa mu rugo rw'umushinga ntaye Ngabo Léonce n'umufasoni wiwe twarakoranye mwarakunze ibikorwa twakoranye hanyuma natwe baratugomwe hama iyo umuntu yerera akugomwe uramwongeza hama nawe akakongera. Ndabahaye ikaze cyane rero kuri micro kugira ngo musubire muturamukiriza abakunzi bacu n'abakunzi banyu nce ndababwira ico no munsi naje kugira ngo dushobe kuganira. Turagize bwakeye twanje kwashimira ko mwagarutse hano ko twace tubona ko mwatugomwe natwe twarabagomwe nico gituba dusuye kubaha ikaze tukaramutsa n'abari ko barakurikirana ibi biganiro. Okay, nawe Madame Karire ndabanje kubaha ikaze imuhira kubera ubwa mbere mwasanze ku kazi. Yego turabaha ikaze turahaye ikaze n'abaza kutwumviriza. Turabifurije amahoro y'Imana. Amen. Ego nkuko mwavyumvise uwo batabizi canke uwo batararavye ibiganiro bindi canke iryo bari rya mbere aravye ikiganiro canke abamenye turi kumwe na Ngabo Léonce hamwe n'umupfasoni wiwe Madame Karire Kinyana Jeanette. Ego nkaba uno musinje kugira ngo tuganire bagakorera mu madomene atandukanye mugabo ndazi yuko bashobora kuba bakorana bari mu madomene atandukanye ariko batubwira ingene bakompletana professionnellement. Ego murashobora rero kutubwira mugabo imbere yuko nduga ku bintu biri trop professionnel nagomba ndababwira d'abord ko muberewe. Murakoze mwambaye gutyo canke ni juste kwera muziko tuje mu kiganiro. Niko twambaye niko twari dusanzwe twambaye uno munsi. Yego. Okay, hama nari Madame Karire Ngabo Léonce arafise indirimbo yaririmbye yitwa Karire. Ni kiki iyo ndirimbo ivuze wari uyizi kera imbere yuko mubana canke wayimenye mwarabanye? Hari indirimbo nyinshi ziririmba Karire
Karire k'inyana. Karire k'inyana mu Kirundi ni nka kurya mu Gifaransa bavuga Blanche Neige mu Bafaransa. Karire k'inyana arazwi mu Burundi no mu Rwanda. Rero nakuze numva indirimbo ziririmba Karire k'inyana. Hanyuma rero nsanga hariho umuririmbyi Ngabo Leonce yarasanzwe afise ururimbo kuri Karire k'inyana. Yego. Okay. Indirimbo kiyandikaga Ngabo no kuba ufise umufasoni yitwa Karire uracayibona kwa kundi nyene wayandika canke uyibonamwe ikindi gicapo? Oya, nayiririmba nari nkiri umusore. Nagira indirimbo nyinshi iryo zina ryaranjemo. Hanyuma urumva Imana ikora ibyayo. Na kera duhuye urumva bigaca bihurirana naciye ndyoherwa cyane. Yego. Okay, reka tuje rero mu bya mugabo ibirimo muri urwo rurimbo ntibisa n'ukuri kwiwe. Nanje nari yari zina gusa twaririmbye. Gahujya usanga nk'abahingura indirimbo uzumva baririmba Marcelina, Yohana canke Numbaze. Mugabo sukuvuga ngo hari umuntu baba bari kumwe canke biyumvira. Bivana nico gena ico nita inspiration canke igituma waririmbye urwo rurimbo. Muga duhuye tukahura umva ari ururimbo rw'urukundo cyaranyoye byaranejereje. Novuga yuko irya Karire k'inyana Ngabo Leonce yari novuga mbere yuko yo bari nka profesi. Kuba yaririmba Rubavu rwiwe iyo shaka kuba ari profesi. Mugabo wewe ntiyari gushobora kubitegekanya. Kandi nanje novuga yuko namurondeye kubera yaririmbye Karire k'inyana. Kubera rero nabandi baririmbye Karire k'inyana. Mugabo urumva ni profesi byarahuriranye. Ofetse mu kubibaza kwa rukubaza yuko ubu unye uyiroreshako urumva ubwa mbere yanditse atari mwebwe avuga mugabo ko donc igicapo yahavuye igira mu buzima bwanyu après votre rencontre. Alors nico gitwavuze ko ni profesi. Burya profesi si ikintu umuntu ategura. Oya ni ikintu ushaka kugira. Urara je ndafise indirimbo nyinshi ngasagamba Burundi ni ikintu nawe n'Imana ico gihe twagira tuje mu bintu vyiganwa. Mugabo ingene sagamba Burundi bayibona uyu munsi nige naririmba sico kimwe. Hari ibintu bita profesi nariko ndategura kumbure ntabizi. Ururimbo zoza rurafasha kurera abantu mu mutwe mu rukundo mu gukunda Burundi ni biki nico bita profesi. Igihe bitangwe ntavyumenya Imana ni kuvugira mu tukunda vuga ati mutima muheranda yampaye ubutumwa. Yego. Ikintu no kivuga ko kandi nuko iyo ndirimbo igihe yaririmba nari nkivuka. Ego nari nkivuka. Murumva nari mfise nk'imyaka nk'itatu ico gihe yaririmba. Urumva ntiyari gushobora naho twavukiye hamwe mu Kamenge ni quartier zitandukanye n'abavyeyi biwe ntibari gushobora kwiyumvira yuko hariho umwana hirya ya Nyabagere yitwa Karire k'inyana. Arico no muzuriza ico gihe umva Karire k'inyana narurimbye muri 75. Nari muri pièce de théâtre yanditswe n'umufasoni nitwa Candida Niyonzima. Filme nuze théâtre yitwa Rekuri inkota nkurekure. Nukuvuga bari bamsavye ico gihe bari bazi ko n'umuririmbyi baransaba yuko nogira akaririmbo karyoshe kajanye nico gikino twariko turagira. Ico gihe niyo contexte umva narurimbiyemo. Hanyuma rero profesi irakora. Yego. Imana irabahuza. Bigenda igihe twakorana ikiganiro na Madame Karire yaratubwiye ko yatumye mukira hypertension. Nibyo? Yarabahaye umuti umukiza. Qu'est-ce que ça fait kubana n'umupfasoni w'umuganga? Urazi Karire k'inyana arakunda kuvuga wenyine ko atari umuganga. Atanga ingaburo ibintu kavukire kama kugira ngo afashe abantu kugira umubiri mwiza n'amagara meza. Rero igihe twahura koko nari maze imyaka nka 15 ngwaye hypertension. Hama rero arambwira ko ashaka kumfasha.
ambuye ko ashobora kumfasha ico gihe sinavyemera kuko nari maze iyo myaka 15 mfata imiti yo kwa muganga mugabo rero turagenda ndamwemerera kuko ntivyari vyoroshe kwemera yuko uvuye mu bintu vy'ikizungu ukaja mu vy'ikirundi aguhindurira ingaburo urazi iyo umuntu agwaye aratarataza ufise wawe je ndamaze kubona nk'abantu benshi afise nk'umuntu wabo agwaye tuvuye nka cancer nawe bari kumfiro bakabwira ati genda kuraba naka ashobora kuvura urirukanga ico gihe rero ndavyemera hama rero ndaja mu ntumbero yuko yashobora kubimfashamwo mu bintu vyiwe araza kuvyivugira gushika naho ngira hypertension ico gihe mukanye mwari bw'abana oya ntimwari bw'abana oya nizo bw'abana wahavuye ukira après yo kubana canke yavo oya imbere ko tubana waragenda kumuranga n'abantu bose bagenda kumuraba yego igari abantu benshi bagwaye ibintu bitandukanye ngikara vyivugiye mu kiganiro giheruka nuwo arashaka kuvyivugira ko vyakora ni byinshi cyane n'abantu benshi bamuraba arabo ngayi Burundi arabo hanze ni benshi bamaze kumva ivyo akora urumva ni uragenda ukagerageza canke mugahura ukamubwira ingene umerewe ntaco atakora kugira ngo afashe abantu naje nuko yamfashije hariyo n'ibindi byinshi yamfasha mbere apana nka Ngabure hose muga nk'umuntu yoba agwaye canke afise ingorane ku magara Karire umuntu akoresha imiti ingaburo kama no mu artiste ubuzima bwabo genre commune bumeze gute mu bisanzwe naho mu bisanzwe ku ruhande rumwe urashaka kwiyumvira ngo ntaho bihuriye kubera imiti kama gukunda ibidukikije gukunda la nature hanyuma n'umuririmbyi ukugira amasinema umengo n'ubuzima butandukanye mugabo mu bisanzwe n'umu artiste nanje ndi umu artiste quelque part ndi umu artiste mu byo nkora mu byo uko mbayeho no mu ko niyumvira novuga yuko quelque part ndi umu artiste aho rero turahuriza kubera uko Ngabure yose yoroshe ubuzima nk'umuririmbyi iyo aba nanje ndi umuntu adadaza cyane ntitwari guhurira haniniya mugabo tugiye hejuru y'ivyo dukora hariho na kamere kacu n'ingene n'imitima yahuye kandi novuga nti icanyeretse kimwe mu vyanyeretse yuko ari umuntu dushobora kubana nuko yemeye ivyo nkora yaje asanga mu vyo nkora hanyuma aravyemera arabikoresha arabibona ko bimugiriye akamaro ashobora kubivuga no kubimenyesha no kubikundisha abandi no kubikundisha abandi kubera vyamugiriye akamaro ico ni kimwe kubera iyo ubana n'umuntu adakunda ico uri canke ico ukora hari aho mudahuza rero ko vyamugiriye akamaro kandi akabikundisha abandi kuri jewe yari sinye yuko dushobora ari uw'Imana yampaye yandondereye yari yanyandikiye ari ikindi kintu gihambaye nashaka kuvuga wewe waravuze ati ngo yacagira akugira publicité oya sindamugirira publicité ndafise abagenzi benshi ngo tuko turayaga je ndazi akamaro angirira bimfasha mu magara abagenzi benshi ndabwira sinshaka kubabwira ivyankore kuko mwava mugira ngo ndiko ndagira publicité mugore wanje mugabo ndabahanuye mujeyo mubonane mwivuganire muze murabe akamaro iyo bagirira kuko buryo urabona niyo umuntu bavuga ati mugwaye ngo utashobora ko tugwaye kwabara mu mutwe siko no kwa muganga burya bararaba igituma gwaye mu mutwe ubu rero ndakora nkakwiye abantu dushobora kuvuga ngo bapfa gutanga ibintu oya arabakubaza neza ari yakora n'abaganga mbere n'ashaka cyo gituma nanje nako ndavuga ko ari umuganga kuko umuntu abanza kugira consultance akavugana n'abantu urumva mu d'une manière ou d'une autre aba ari umuganga naho kuzurana urabona
je ndibuka yuko au début tugitangura hari yarigeze kugira igiteramo ico giteramo ugize igiteramo uwari wese simvuze ngo ni Karire yashobora kuba ari awundi muntu agize igiteramo barakunda kuntumira nkagenda kuya turyosha ico giteramo urumva jewe nka jewe mu byo nkora burya sindirimba gusa murazi ko nkora n'amareresi n'ibyo bita amasinema ndafise festival itwa Festicab ni ari muri komite yanje kuko twahuje ivyiyumviro muri cyo gihe ntaza muri komite nka muganga cyangwa umuntu aje kuvura ikintu biki nukubera ivyiyumviro twahuje ku bintu rwa vyingira akamaro vy'imico n'akaranga turi kumwe no mu bindi byinshi imbere kuko turuzurana turakunda kuguza turaharira tukavugana imigambi tukaraba turuzuranye nawe ne mu vyiwe hari yambaza gutya na gutya hari gihe aba ariko arakorera ngo tuvuge go ariko aravura abantu jewe ndafise kuzandamo amatemonyage par exemple ivyo wancanga yabo duhura bikamufasha nawe kuvuga ati hano ukora gute canke no kwamirira gute aho rero niyo twuzurana bikomeye gose mu buzima bwa misi yose kwerekana ingene twuzurana mu vyumviro muko tubona ibintu urabona tuba mu rugo urugo ruteyemo ibintu bitandukanye kandi udasanga handi iyo bangabo yose atabikunda ari amashurwa asanzwe gazon isanzwe ntiyari kwemera yuko biterwa mu rugo rwiwe icyo ni cyambere icya kabiri ni ukumenya yuko nko ku kazi tunywa amatizano umwanya wose ikawa ntirinyobwa icyayi gisanzwe ntikinyobwa icyayi gisanzwe tuzi cirabura ntikinyobwa tunywa ibinyene bidukikije ama plante ivyo ni ifungurwa ziwe bisigura yarakurekeye urahindura kwizine yiwe yose ingena fungura byose birahinduka twiyoga twisiga twiyoga isabuni duhingura twenyene muri Karire product twisiga amavuta yiwacu kandi akabiri kararembye kabisa urumva twisiga amavuta hanyuma dusangira ivyo kurya ikintu catumye ava kuri komite ya hypertension ni regime yuko atarya ivyo kurya birimwe amavuta ivyo rero yasanze yagendeye restaurant officine n'umunyu amavuta n'umunyu n'isukari na yagendeye restaurant l'officine tutarabana asanga muri restaurant officine niyo principe yuko utarya amavuta yuko udatekesha amavuta muhira tuje yemeye guhindura ico kintu na Nyarirya twagiye kugira mariage amaze gukira ari muganga yamukuye ku miti none uribaza yuko nk'ubu unye iyo utaba waramubanje kumuvura ava mwari kubana iyo utabanza kumuvura uri kuravyiyumvira ntacyo nari kuba ndamumariye oya ntacyo nari kuba ndamumariye kubera iyo mugire kubana n'umuntu murakundana mukamariranira ikintu iyo ba atari bwakire hypertension najewe kubwanje ntacyo noshoboye kumarira abandi byari gushobora kuza peut-être nabona ko ndi ibintu nshobora ni ibintu nshobora hypertension diabete ibiki cyane ndari nsanzwe ndabikora n'undi muntu n'abandi bantu ndabifashisha abandi rero novuga nti nari encore plus intéressé kumufasha kandi nawe akavyakira kugira urazi iyo ubaye umuzezwa nzugaba umuinfirmiere mu rugo ntibiryosha ubuzima ntiburyoha ntiburyoha cyane mugabo ubu tubaho n'ubuzima bwiza twidegembya dans la liberté hanyuma afise amagara meza ivyo rero biraryoshe gusumba biraryoshe ubuzima ego none urumva hari ikindi ubwiza kumva no kumenya burya Imana ikora ivyayo jewe nukuvuga nka kera nari meze nk'abandi barundi bose kunya inzoga imisi yose gufata ibintu vy'amafiriti imisi yose n'ibinyama nari meze gutyo urumva mugabo haje umuntu ambiye ati wewe sha hange niyo bandanya gutyo uzomererwa nabi urumva ni umuntu
nuvuga Imana yakuzana umuntu agukebura we rero washaka kuba ati ndavyemeye canke sindavyemeye utavyemeye ukandanya muri bwa buzima bwawe uba wemeye kuko hari igihe abantu bavuga ati no gupfa nzova seko ati ndibandanje tuvuye akayeri kanje je yarige namantwenga urumva hari igihe haza abantu nk'ubu bamwe ababwiye ati gabanya ibiye canke ibiye ngo harimo nzotora itiro gute urumva kubera ko twabimenyere mu Kirundi mu Barundi umenga utanyoye akayeri ndutora itiro nturonka ya aperitif mugabo jewe navuze ndi ibintu reka ndabigerageza ndavyemera ndamwemerera hanyuma ndabijako none maze kubona nuze resultat umwimbu wavyo wumva nari kugira gute none byarakoroheye ga kubera urumva guhindura nayo mubajije la fois passée ntibiroroshe ko umuntu aheba ibintu yarari karanya urumva iyo umuntu ari usanga yaratwawe n'izo nzoga canka akunda ikintu kugira ngo ugihebe se buta umuntu avyonda ega ugitangura biragoye fata umurundi wari wese nico gituma ndakubwiye hari abarundi bagiye ufata nk'ingaburo ziwe hariyo bivanye nge nagwaye ashobora ati heba inzoga kugira uzukire canke utore mitende urumva ijambo rya mbere ryamari bavamo ngo nahiba akayeri none nzoheza mfungure neza zotora agatiro kandi nahivye akayeri kanje umva kubera yuko mu mutwe twarabimenye tuzi ko ari bisanzwe kandi biri mu buzima bwa misi yose urazi nawe nyene yuko iyo umuntu agiye ari hose mu mafamiye uza wumva batarinze no kukubaza uri umugabo baca kozana akayeri bagaca bugurura nguko umenga ni automatique abantu bose banyakayeri arero ngaca nibuka blague igihe niga muri Algerie mu Barabu automatiquement uyo ngo mafamiye bakuzera agafanda urumva imico iratandukanye hamwe bakuzera akayeri automatiquement ndi bakuzera agafanda automatiquement abarundi twarashavura rengo aho batuzimana ifanta vraiment banyo kumushinga ntanywe ifanta muga yari imico yawe natwe imico yacu nakayeri rero iyo hageze mu vy'amagara niho iyo mpuye n'abagenzi nabwe ebana jewe sinabahata genda mwivuganire ariko no bantu bamugerageze ko naje nagerageje birakunda muri ivyo onye ikintu nshaka kubaza ni iyo urugo rwose iyo umuntu mubana ntimubura bavuga ngo ntaze bana zitakubitana amahembe iyo mudahurije nko ku kintu murakorana biroroshe gukorana n'umuntu mubana mufasoni wawe umushinga nta mu gihe tuzi yuko hariho n'abakunda kuvuga yuko usanga c'est mieux bagize ubunye hari ibintu byo gupartager ama bien ukagira bakagabura bafite kote amatungo kugabura amatungo mwebwe biroroshe ko mukorana nta na rimwe vyigeze bibabera intambara kuko mwavuze ko mukompletana ujya aragufasha nawe uramufasha biroroshe none iyo uvuga ngo ndaziba zidasekana amahembe iyo ni bisanzwe mugari ikintu ujya iyo abantu bakuze bazi ubwenge hari ikintu twita ikiyago niyo bishitse turicara akavuga canke je nkavuga ari je ntavyumvise neza ari batavyumvise neza tugaheza tukavugana vyose ku buryo tuteba tukimvira tugashiva ivyimviro vyacu hamwe ega niko gukompletana ugiye mu bintu vyo kugwana uragwana muca mutandukana mugabo iyo muzi ko muzurana mukundana mushize hamwe ibintu byose ni vyamari tout blanc comme je dis mugabo iyo gashitse bivana kugene musha kuyaga mukibwanya kandi ari nige twanza gusenga tukambaza mutima mwerana atubunga atumurikira mu byo tugiye kuyaga muga ntibishika kenshi ntaco uwongera hariho ibintu bibiri imbere yo gushika ingene dukompletana n'ivyo bishobora kudutandukanya novuga nti Ngabo Leonce yabaye umunyabwenge kubona ko yakunze umuntu ashobora kuba anamufitiye n'akamaro mu buzima bwiwe acara byakira yaravyiyumviriye aravyakira ntiyadadaje nababwiye ko yari sinye yuko twuzurana mugabo
novuga nti umuntu uwo ari we wese iyo ahuye n'undi mu buzima akamuha information akaraba yuko ari ikintu kimugiriye akamaro yoba ari kijuju akirenzeko ubu rero yabaye umunyabwenge acarayifasha abivyaza umusaruro umusevwana icambere ubwa kabiri nagira mvuge ni mu bisanzwe imyaka yagezeko no hanura abantu ko batorinda hariho ibice bitatu by'ubuzima hariho ubuzima tuvuye mu bwana hariho ubuzima bwo kuba umujene kuba umuyabaga ufise imyaka wigina ubuzima ufise ibintu byose ubona yuko isi yuguruye kuri wewe amagara ni capital ubona yuko nta n'ingwara wiyumvira iyo ni igice ca mbere hariho igice ca mbere ni cy'ubwana igice ca kabiri ni cy'ubujene igice ca gatatu ni après 50 ans urenganye imyaka 50 ubu ugiye muri 3e âge muri 3e âge rero twahuye ari muri 3e âge muri 3e âge rero utegerezwa gutangura kwiyumvira umubiri urakwibutsa ni hamwe usanga za diabete zinjiye za hypertension zinjiye amarthrose yinjiye amagute ibyo byose kubera umubiri wakiriye umyaka myinshi ubucafu ubu rero biratanguye umubiri uratanguye kukurihisha rero nobwira abajene unyi bafise amahirwe yuko bafise ivyo bidukikije ayo ma produit naturel kera ntayariho kubera na jewe nabitanguye mfise nk'imyaka 29 mu Burundi nta vyariho bavyita imiti y'ikirundi kandi nta nivyo bavuga ubu rero ko bafise abajene mwebwe abajene mufise amahirwe yo kubiba mubibona ntimuzorindire kwakira muri 3e âge nuko vyadopta uno munsi tuvyakira uno munsi none tuvyadopse muri 3e âge mwacerewe mubona leo ziyisera neza muba mwacerewe yewe yagize amahirwe ko umubiri wiwe ntiyari bwagwareke cyane ntiyari umuntu n'ubundi no mu nzoga ntiyanwa nyinshi no bwa mbere hariho n'ibintu byinshi atexagera mugabo rero ico onye ni ikintu kimwe yuko ubuzima no kubwiyumvira umuntu hakiri kare no kwiyumvira ubuzima hakiri kare umuntu akiga kuva muri ayo habitude mabi alimentaire kugira ntibafate za ngwara bavuga ngo ni héréditaire barabesha si ingwara héréditaire kubera twese dufungura nabi mu rugo umuntu abafungura nabi gaca asanga bafunguye nabi nta habitude meza bafise baca bagwara ingwara zimwe rero iyo nico nuhanura abantu hanyuma ivyerekeye gukorana no kuzurana naho dukora bimwe ni umucinéaste ni umumuzicien ni umuchanteur jewe ndi mu vyanje gusa muri fondation Ngabo Léonce Fongal niho aha rero hagiye mu gukorana professionnellement tukavuga tuti Festicab yayubatse jewe ntaraba mu buzima bwiwe nayisanzeho kandi le product l'officine nayubatse nanje ataraza mu buzima bwanje mugabo ikintu kimwe ubonye tugiye guhuriza ko twagihurije ko no mu vyumviro niyo fondation Ngabo Léonce niho byerekana ko tugiye dushira hamwe convergence ko twahuye umwe wese ari gutya buhoro buhoro tukagenda duhuriza ukuri ikintu kimwe rero hashitse ahantu twiyumvira kazoza kacu mu vyo twosigira aba heritage twosigira abandi niyo rero après autant d'années muri kumwe ko muragerageza ni iki catumye ubunye muri uyu mwaka nyene canke muri iyi myaka ariho mwumva yuko mwoca mugira iyo fondation familiale iyo fondation familiale mu bisanzwe icimviro nticari ciwacu tugitangura jewe narahuye n'abagenzi benshi
tunganya imyaka canke abakurambere canke bari nyumanje gatoyi bama babona ivyo nkora ingene mfasha abamizisyen ingene mfasha abasineasi ingene mfasha eka bose bari muri ivyo byo guhingura ibintu by'akaranga n'imico kama n'ibintu byo kunezereza abantu bati ngabo we turagukeneye ugire fondation kugira ngo turabe ngene twofasha aburwaruka rw'ubu n'uzokurikira kugira bakunda imico kama yabo bakunda akaranga kabo hari ibintu biko biratituka hanyuma na cyane cyane no kwinezereza je ndibuka tukira abana tukira aba jeune ngayi Bujumbura twari dufise amasale ya cinema ashika nka 6 nukuvuga buri weekend nukuri twararonka aho duteramira aho tuja kukura tirijico tukara bintu n'ibindi yama spectacle ama concert yari menshi cyane ariko urabona hari abamiziki baragwiriye hari abasinease baragwiriye mbwira aho dusigaranye sale kuraba ivyo bintu urumva iyo bagwanye bacagenda ngo kurajya ama espace ya ETS canke kuri EFI ni hamwe ni urumva hari ibintu bimwe byagiye biragenda muga ndazi gituma wana ibintu kama ducamo benshi by'ingwano burya biragenda birona ibintu bitari bike mugabo ico gihe bacambwe tingabo tugira fondation tugakoresha izina ryawe hari kuntu twofasha kwa abantu bose barazi Sagamba Burundi barazi Gitolengra ati tweza tugafashanya urero ikintu cyambere n'ukuri gose cyambere si jewe nakigize n'abagenzi amarenda avuga nti koje burya nakunda kuyugura no korosha ibintu ndavuga reka tubijemo niyo twace tuwiharira n'umufasoni waje kose nshobora kubitangura tutabivuganye kuko nundi mwanya ugiye kugenda ko nsanzwe ni muri festival ndi mu bindi byo makungu ndi burya ndatwara ibintu bitari bike bo biyantwara umwanya nawe arafite ibintu byinshi ariko nkubora afise uruganda ruri hariya amaja ibubanza ngico naho byaraba wenyene muga naramufashe mu kwiyumvira hariyo tubuye nka sale ya sale yubatse yuko uzobwirira nka bindi vy'ama formation twise salle polyvalente nasho kumukocha gato ikwera ako kandu ku artiste kumbwira ati sale ushatse salle polyvalente sho kwakira na misi sho kwakira cinema sho kwakira ama reception hari akantu ujya utokwibagira kagire gutya arankundira arakagira mugabo urumva nkiyo yabaye concert nazanye impanuro kuko nafise deja akantu ku artiste nawe nico gituma imuvyi wanje nawe arandera ivyumviro iyo fongare ndayisubiye ko rero nibaza yuko tuzogerageza dufashanye kuko hari ibintu by'amategeko niba vyitwa yuko comité de fondation ari we na jewe nukwera ibintu by'amategeko twakurikije fondation ntugira nka association sans but lucratif oya hari amategeko yavyo baramfashije muri ministère ya justice abagenzi baramfasha gushika naho tuyigira ari familia donc niwe na je na famille hanyuma mugabo kacugira ico bita comité de gestion izo biraba hama après na ma section azuzaraza dukurikije ubuhinga bwa kimwe kimwe okay sinzi ko hari ico noba ntariko ntoba nabajeje kuri ico woshobora kongera ko kuri iyi fondation Madame Kari fondation naho tuvuga ko ari fondation familiale ni kubera rifise izina Ngabo Leonce mugabo abayibonamwo abari muri ico igamije ni nakaranga najyama yose yibagiwe gusoma ibitabo ama pièces de théâtre gucuraranga ibintu biga byose tutikibuka ama pièces de théâtre bizosaba iki kujayo muzokwakira abande ivyo bica bigenda gute urumva fondation imaze kwitwa fondation familiale nakwisi cyo kimwe na association sans but lucratif iyo niyo guma winjiza abantu muga fondation nugushigikira abantu bose bari hanze tuzoza turahamagati turase nk'imigambi kanakana turabashigikira abashatse kudushigikira nibadushigikire kugira ngo bano ngo ndafise indoto yuko buri mwaka tuza kugira ama cinema
dushobora kugira tugafasha abajene kugira imiziki mishasha myiza itomoye irongorotse tugafasha ama pièces de théâtre wana kera mu mashuri yose afise amaintena na excellent mbere barage ama pièces de théâtre tugatembereza hose ubu ntakiriho hariho imigwi imwe izwi nka Buja Santabu nka Tubiyage bakiriko baragwana muga abantu benshi urumva twashaka yuko ibi byari mu mashuri bigaruka kuko amateatri yariho kera yafasha abantu kwiga kuvuga yafasha abantu kwiga kwiyumvira bitakiriho nirwaruka tuzobona mu myaka mikeyi n'umuntu agaheza amashuri atagishobora kwiyumvira uko bikwiriye ku myaka afise n'amashuri afise umva ni ikintu navuga nti twofashe iki hariyo abandika ibitabo abarutu bamavuga ati abarundi barakunda gusoma mbwa ntibakunda gusoma urumva gusoma ibitabo kwandika ibitabo turakunda kuvuga ku buryo wewe umbwiye ikintu je ngiye kukibwira wa gatatu agiye kubwira wa kane hari akantu kakavuyeko mugabo caranditswe ucavuga ati ewa hari igitabo hari kiranditswe tugende turabe ndakunda gutanga karorero umugenerale yahamaga umukolonele ati ugenda ubwire abasoda yuko ejo hazoza umuganga batera inshinge abacandagishe kugira mwikingira ingwara bivuye kwa general bigenda kwa colonel aguka capitaine lieutenant vyagiye gushika ku wa musoda asanzwe yaciye aja ku biro vya general mo general bandumye ngo ejo uze witegure bazuza kuwucandaga bakuri kuye ngo wirinde ingwara ni bya biti twita tradition orale rero il faut que duhimeza abarundi kwandika il faut que duhimeza ugaruka rugusoma haraje ama technologie mashasha ni vyiza mugabo il faut que tuyakoresha n'ubwenge ndidute ibintu dufasha kwiyumvira no kugira ama vision kubahiriza ibintu biriho kandi bishobora kudufasha gutera imbere haraje vy'ama TikTok haraje vya YouTube bose ni TikTok na YouTube ukamwira ngo genda usome kijya gitabo vyanditse neza ntakwemerera tugira amahoro niho rero izina ngabo yose rishobora kuba ikintu kugira ikintu kirumara kikaba kirumara niyo ntuzenya niyo izina rishobora kumara ikintu rikamara ikintu rikaba rifise kandi namwe bw'abajene n'abandi bajene cinéaste abajene musicien bakibona muri Ngabo Leonce azuba yamariye ikintu uburundi no kwisi kugira ngo turangize kino kiganiro nko mnabaronse nka couple ikorana ibanye neza bakundana shaka mbaze Ngabo Leonce atubwire nk'ikintu yoshobora kubwira nk'abantu surtout abagabo ngira nibo bakunda kubikora bashobora kumva yuko bokumira abafasoni babo mu byo bakora canke mu byo bariko barubaka ni iki wobabwira ufatiye kuri experience ufise n'umufasoni wawe uya ari ikintu tutavuze no shima gushimikirako jewe tutarona n'umufasoni sinasenga namaze imyaka 45 meze nk'umuhakanyi sinasenga mura n'umufasoni asenga cyane basha hanyuma atangiye kunyije nivyoroshe na gato kugira ngo abinyigizemo muga uko imyaka igenda nasanze gusenga burya birafasha mu rugo kuko yagize ikintu kibatera urumva gishobora kuba tandukanya canke mutumvikanyeko mukabanza mukayicisha ku Mana nasanze nukuri kose babitwenge bavyemera areke kuvyemera nasanze bifasha gose abantu banzi kera ingene nari imeze cyenda kuye yuko hari igihe naja kuramutsa bene bashaka bakamira ngo bagiye mu misa naca ndabatwenga ntimbe mugiye kugira iki reka ivyo ni vy'abazungu iguma ngaha urumva baranzi neza ico ginge nari imeze mugabo uko nagenda bijamwo byafashwe ko ikintu cyose nkabanza nkambaza Imana nkabaza Imana be intumbero yacu ni iki giheza Imana giye kugikora si jewe na cimbire no wacimbiye kugira ngo kinjishemo washobora kwicisha kundi muntu ngasagamba Burundi nukuri kose navuga nti none urimbo narimbye haci imyaka 53 n'uburi gikundwa rukemerwa none zandabesha ngo ni jewe nigenda rukompoza namanda bivuga mu matemoignage yanje naragiye ku musozi numva ijwi riko rambwira
melody amajambo navuye kuri uwo musozi nshika nandika hariho nca nibuka ndi bwa bundi Imana iriho bwa bundi Imana irakomeye iradukoreramo birafasha muri couple aho muja gusengera hose ba mizima bumvikanye baba porotinumbazi ba katolika muga mukama mushimbere Imana no kuri kose je nico nobwira abantu musakiro nasanze bifashije gose yego namwe niki umaze kwiga wize canke que tu as appris sur l'amour après imyaka yose mumaranye na Ngabo Leonce kubera hagati ya Ngabo Leonce na jewe hariho imyaka idutandukanyije imyaka itari mike ico onyi caramfashije cyane kuba kumenya ubuzima bwose kubera byaciye binkura ku jeune dame narindi ico gihe kubona yuko nabaye mature kubera ngendana n'umuntu ari très mature biramfasha biranshira muri maturité hanyuma nkaca mbona ubuzima urabona n'abagenzi baca bahinduka nkatangura kuba mfise abagenzi bakuze abana nabo bakanyita mami ukiri umujene dame navuye ku jeune dame ubwo nyene nca muri mami ivyo byaramfashije cyane no gukura mu mutwe gukura mu myaka gukura kwakira n'imyaka yanje kubera ari igihe abantu batinya kuvuga imyaka yabo jewe byaramfashije kuba ndi fier kubana n'umuntu akuze nkaca mvuga imyaka yanje kugira ntibavuge kameme yuko niyo abantu umengo ni muto cyane yagize détournement de mineur oya ndakuze ngendana n'ukuze kubera nkuze byarankujije gose hanyuma nagira ngarukiye kuri icyo yavuze tugusenga couple itubakiye ku Mana naho baba baragize mariage religieux naho baba bari nta na hamwe kandi nta future yabo batubakiye ku Mana kubakira ku Mana byabaye na jewe naho avuga yuko yasanze nsenga na jewe byagumye binyubaka kubona yuko nabonye Ngabo Leonce nk'ubutumwa kwinjira mu muryango wa Ngabo Leonce bwabaye kuri jewe nk'ubutumwa ndabyakira nk'ubutumwa Imana impaye ndabyakira nyene ndabibamwo byaroroshe none kubana n'umuntu atahora akunda gusenga nawe uri umuntu asenga cyane igikorwa si canje iyo Imana itanze ubutumwa ntibikubwiye ngo wikorere wewe ndavuga akira hanyuma uze unkurikire byaroroshe kubera igikorwa nticari canje cari c'Imana Imana niwe yamukoreyemwo Imana kubera je sinari kumuhindura sinari kumukwega ngo ndamutware ku nguvu mwisengero Imana niwe yamukoreyemwo iramuhindura sinari kumukwega ngo amutware mu isakramento ry'ikigongwe ni gushaka kwiwe guhinduka kubona avuga ati ahubwo ubwo yasigaye yigira dusigaye duhurira muri katedrale yagiye mu misa tukavugana kansangayo ibisabisho asigaye avuga ishapure tutari kumwe akavuga ishapure tutari kumwe kare ntibyashoboka urumva icyo ni igikorwa cy'Imana yamukoreye ko je nabaye gushigikira nabaye Imana yashize iruhande rwiwe kugira ndamushigikire nawe anshigikire mu kundi ivyo byaradufashije cyane hanyuma kandi ndibaza yuko nka couple dushobora kubera témoignage turafise ibintu byinshi kuvyerekeye kubana gikiristo twakwigisha abandi benshi ico onyi si by'ivyatsi gusa si by'ingaburo gusa si bya sinema by'umuziki no mu vy'Imana kubana mu Kristo hariho ibintu byinshi twokwigisha abandi hari ikintu nagira kubera twabiciyemwo hari urumva ivyo kwemera Imana
kubana nayo kwemera mu byo ukora byose burya birafasha no mu ndero y'abana mwebwe muracari bato mugabo murashaka kugira comparaison urana wari amashengero mashasha abantu baja gusenga abaje ugasanga bariko barasenga cyane ari mu katolika ari mu hose jewe gusenga byonyene kwemera Imana ukayishira imbere urashaka gutandukanya kazoza kabo nabajya badasenga bama ku container kunya inzoga n'amabrusheti misi yose kukadirisha ndabesha sindi ko ndatukaba canke mpagiza ba nuvuga ni murabe gusa ingene bigenda umusore yakuriye mu dini indero agira donc mu kwemera Imana n'umusore yakuriye ku kadirisha burya hari ubudasa gose je nabonye niyo tugiye mu mariage y'abantu bamye bemera Imana canke bagiye mu vy'Imana vy'ukuri atari ivy'ibirori sico kimwe nabajya bakuriye kadirisha ko yaronse imome gusa ngo ashaka kugira mariage. Okay, murakoze cyane hama pour les jeunes biyumvira ko naho barondera ama couple idéal birabaho qu'est-ce que urumva ubuduhejeje kuvuga ama couple abari mu ngo deja bubatse gikiristo canke bo kubaka gikiristo hama ku ba jeunes nabo bariko barakura bifuza ingo couple idéal jewe kubganje madame aravuga inye navyumviye kuvuga couple idéal ni kuvuga couple parfait ntibibaho aussi longtemps twe turabantu turi umubiri Imana turabona ibintu turaba mu bantu ntitura ibintu ducamwo bishobora ugatirigana cyangwa agira gute na gute mugabo ico no kwita ideale icambere ncakindi cyukumvikana mukaronka systeme yukumvikana je nagize amahirwe nk'ubu novuga nakiwanje Generalize psychologique unawe yerize philosophy hari gihe dushaka gutandukanya mugabo nkaca nibuka ibintu bya psychology nkaca niga gufata umuntu nkurikije kwari unane yerize philosophy muri philosophy barasi ivyabo biga nawe arigiye akanjishamo hanyuma rero tukagenda turuzura complete bon sovuga ngo mwese nimige psychology mwese nimige philosophy muga mvuga twebwe ibyadufashije muri construction ariko nabandi ico nashaka kuvuga gikomeye nukumvikana igihe cyose nukamumvikana ngubu je hari kinda mushimira ko buca imbere ko turyama imishe samanyibutsa ejo tuzokora iki duse programme yi tukaza tukumvikana programme za kuko urumva je ndi mu vyanje vy'abartiste nari mu viwe bijya byo mugabo bitavuga ati tuzokwama dutandukana turavuga na programme kuya ngo nibwa bukeye je nzogira ivyanje muganzi ko hari umwanya tugiza guhura tukagira hamwe tukagira ibintu twumvikanye. Okay. Couple idéal kuri jewe irabaho kubera uwo Imana yakwandikiye uri umuyabaga nukuzomushikako niwa mubona muzogira couple idéal niwaba uri umugabo jeune garçon uri kurarondera uw'Imana yakwandikiye iyo izoba couple niwa muronka izoba couple idéal kubera nimba ari uw'Imana yakwandikiye naho muzogira ingorane zimeze gute Imana izobira imbere yanyu izobira inyuma yanyu ku mpande zose izobatambutsa izo ngorane mugabo nimba warondeye uravye umutwe wawe ibyo ushaka amaintere yawe ibiki ibyo wawe aho deception zirakurindiriye kubera Imana ntirimwo kandi n'amakalkule yawe aho nta couple idéal uzopfugize naho uzogira mu maso y'abantu couple idéal mu mutima wawe nta buhigo uzobufise iyo onye rero ntabwo ari couple idéal ugira iyo choix rero gute choix nukudiserna nukurondera nugusenga ico ntitwakivuze mugabo jewe yasanze ndiko ndasenga ndiko ndarondera wa muntu ndiko ndindiriye Uwimana zonyakira uzondungika mu butumwa
hanyuma nawe nyene yari yaragize ico gisabisho kandi yari yaragize ico gisabisho mu nyuma yarabimbwiye nawe urumva bica bihurira gutyo Imana iratwumvira kandi Imana irumva rero couple idéal ni couple mushobora gucamwo ari mu mahigwe ari mu magogwa vyose mukabirengana kubera muzi yuko hagati yanyu hariho uwabaremye uwabunze hariho Yezu Kristo. Amen. Iyo niyo couple idéal. Sinzi ko nibaza ko mwabivuze waravye kino kiganiro dushize hamwe vyose po turangize nikikimwo yosigarana akajambo kanyuma kuri umwe wese. Akajambo kanyuma wumva muri couple no kuvuga deux en un. Ni ukuvuga umwe iyo bamubone mu wundi urumva kugira ngo niba batandukanye no kwivita ibintu byo gutandukanya kuko bishobora kutuja nabi ico ni abantu no gukundana no kumvikana na cane nukuri kose gushira Imana hagati ivyo mukora byose ndagisuye ko ndabivuga ndabizi gituma nka couple icyo novuga comme ijambo rya nyuma kuraba ibitushira hamwe muri couple yariyo yose nukuraba ibibashira hamwe ibibahuza ibituma bikuza urukundo muri mwebwe ntimurabe ibibatandukanya ntimurabe ibibatandukanya kubera ibibatandukanya birashobora kuba byinshi n'abantu bonyene hirya no hino barashaka kubatandukanya mugabo namwe bw'amatendance yanyu amapansha arashaka kubatandukanya mugabo mwaravye bashira hamwe urugendo ni rurerure kandi mufata même direction kubera harimwo urukundo na wa mugabo Yezu Kristo ari hagati yanyu. Murakoze cyane rero ndabashimiye cyane kuba mwatwakiriye mukaduha umwanya wanyu nizera ko tuzobandanya turi kumwe namwe inshuro zose tuzobakenera kubera yuko si jeje nyene nabagomwe nabo nkorera bino biganiro barabagomwe kandi mutanga inyigisho zifasha abantu benshi no babwira ko biryoshe kubona abantu bari deja ku myaka yiwanyu bagikundana bakicita bitana sheri shushu biraryoshe vraiment kubona en plus mukorera hamwe mwogize ibintu donc kuvuga yuko hariho umwanya w'ibikorwa n'umwanya muhurira hamwe mukicarana mukaganira mukubaka imigambi n'ukuri biraryoshe cyane nibaza ko twobigira ko akarorero turi benshi cyane rero ndabashimiye cyane ngira mwosezera bariko baratwumviriza tugaheza ikiganiro. Bye bye kandi tuzosubira hariho byinshi dufite byo gusangira namwe. Ego murakoze cyane mwe waduhaye ikiganiro muragaruka n'undi munsi abakunzi ba BITV turabakunda ITV muragahoraho murakaramba. Turabashimiye cyane gose mwe mwese mwatwumvirije ego muhezagirwe nkuko Madame Karira bivuze nkuko natwe tubibipfuriza hanyuma kino kiganiro niba hari ico cagufashije niba cakubatse urasigamwo donc uragisangiza abandi kugira ngo kigere kure kugira ngo nabo gishobore kubafasha hanyuma niba hariho ico nabo woshobora kunganira ivyo tweko turavuga murashobora kutwunganira mu gusigamwo commentaire ishobora kumurufasoni gwinshi ishobora kudufasha ego mukabimana bane namwe abe mu byanyu no mu bana.